fi'n meddwl, mae popeth yn y tin, mae'r tin yn y ffwrn, mae fe'n pobi. Fi'n ffyddiog. Fe'n mynd yn dda iawn. Ond, mae yna lot o gama eraill i fynd. Achos, yn amlwg, brownies morfydd di hein. Dyn nhw'n mynd i fod yn syml, fel o'n i di obeithio. Achos dwi di bod yn gwneud lot o brownies dros lockdown, ond ddim rei i'r lefel yma. Felly, ddim yn teimlo mor hyderus a bu o'n i ar y dechrau. Ond hei, eisiau bod yn positif. Amser i agor y ffwrn. Yeah. Oh, hello! Wedi codi. O, ydy hi? Ydy hi? Ww, mae'n fi'n edrych yn reit runny. Tra bod ni'n aros i'r brownies oeri, ni'n mynd i symud ymlaen i wneud y toes bisged. Felly, fi moyn i chi ddarllen y rysait i weld beth yw'r cam nesaf. Cymysgwch menyn, siwgr meddal brown a'r siwgr demerera. Ychwanegwch yr iogwrt. Iogwrt a'r cnau dear y llyfn. Be mae'r iogwrt yn neud? Dwi wedi rhoi iogwrt mewn brownies o blaen. Ni'n rhoi'r iogwrt mewn i'r gymysged, ac mae hwnna'n dod â popeth gyda'i gilydd. Felly mae'n bwysig iawn roi'r iogwrt i fewn, a mae'n neud yn eitha llyfn wedyn. Llai o gwestiynu cynhwysion Lea a mwy o daflu i fewn i'r bowlen â nhw, be bynnag yno. Mae nhw'n gwneud plop a hanner. Fi moyn i chi roi'r siocled llaeth i fewn gyda'r toes bisged. Iawn, Owain? 1, 2, 3, go! Gweithio! 4, 3, 2, 1, stop! Nawr, be ni moyn wneud yw ychwanegu'r toes bisged uwchben yr brownie. Mi oedd yn hoes brownie reit gwy yn dod allan o'r popdy, achos oedd ddim wedi coginio gymaint, ond oedd hynna'n iawn achos o'n eisiau hi fod reit gwy. Ond, rwan, mae'r toes cwci jyst yn disgyn i mewn. Mae yna un cam ar ôl does Owain, y ganache. A dwi'm yn gwybod os gellid yr cwci, dough a cymysgedd y brownie ddelio efo pwysau a ganache hefyd. Sa'n siŵr os allu di ddelio gyda phwysau cegin saffwr, Lea. Byddwch yn ofalus wrth gnesu pethau bawb. A byddwch yn ofalus os chi'n trial osgoi bwyta siocled ar hyn o bryd, achos drychwch ar hwn! Cyn roi'r brownies mewn i roi'r gell, mae da ni un peth arall i wneud, sef i addurno gyda cwpanau siocled a cnau, felly ewch amdani. Dwi wedi ennill lot o'r sialensau da ni wedi gwneud yn barod, felly dwi yn teimlo'n hyderus a dwi yn teimlo fatha bod fi ar chydig bach o rôl. Mae Lea ar y blaen ar hyn o bryd yng nghegin saffwrn, felly bydde fe yn neis i fi ennill heddi. Rhwng chi a fi, sa'n credu bod Lea'n canolbwyntio lot heddi. Falle bod i wedi gor-exeitio, gor-gyffroi. Mae'n or-hyderus. Mae'n meddwl bod hwn yn y bag. Chi'n gwybod y stori enwog na am y crwban ar y gwningen? Mr Crwban. O, ie! Pwy awyr, beth i gwyddi. Gobeithio fydd o'n iawn, siŵr fydd o'n iawn. Nawr mae'n amser i feirniadu'r brownies
toes bisgedi. Felly dwi'n mynd i ddechrau gydag un Owain, a mae'n rhaid i fi ddweud mae'r cyflwyniad yn edrych yn gret fan hyn. Mae'r heine o'r bisged toes yn edrych yn gret, a'r siocled yn ogystal. A mae'n blasu'n hyfryd. Be sy'n gret gyda'r rhain yw bod yr brownies yn gwy iawn ac yna mae'r toes bisged yn rili llyfn. A mae da chi'r addurniad o cwpan y siocled ar y top. A nesaf, dwi'n mynd i flasu brownies Leia. A maen nhw'n edrych yn hyfryd yn ogystal. Un peth falle byddwn ni'n dweud yw bod yr heine o'r does ddim o'r hafal ac rai Owain, ond na i flasu i weld. Be dwi'n edrych mewn brownies yw bod y haen gwaelod yn gwy iawn ac yna bod yr toes bisged yn eitha llyfn a bod yna haen hafal o ganache siocled ar y top. Felly, oherwydd hynny, enillydd y brownies heddiw yw Owain. Wey! Fi ffili credu e! Mr Crwban yn cyrraedd y brig! Da iawn, Owain. O leia, da ni'n cael bita nhw rwan. Wel, pawb yn ennill ar stwdj sadwr?